Helo a chroeso i'n Myfyrdod diweddara ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A warm welcome to everyone who's joining us now for this, our weekly bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. And as always, we begin with a brief word of prayer in Welsh, followed by English. Felly, gawn ni droi at yr arglwydd nawr mewn gweddi. Cydweddiwn, let us pray. Arglwydd ein Duw, cynorthwya ni nawr i ddilyn yn agosach, i beidio colli calon fel y byddom yn crwydro oddi wrthyt. Cadwa ein ffydd ynot hyd y diwedd. Lord our God, help us now to follow you more closely, not to lose heart so that we wander away from you. Keep our faith in you to the end. Gofynnwn hyn yn enw dy fab Iesu. Amen. Meddai'r apostolion wrth yr arglwydd, cryfha ein ffydd, neu ychwanega ein ffydd at ein ffydd ni, meddai'r hen gyfieithiad, neu sut allwn ni gael mwy o ffydd yn Bible.net. Luke chapter 17 verse 5. The apostles said to the Lord, increase our faith. Nawr, os oedd yr apostolion eu hunain yn dweud y geiriau yma, ond i ddylen ni gyd ymuno yn y weddi a gofyn am fwy o ffydd. Os oedd y deuddeg ohonyn nhw cydnerth a ffyddlon i ffaileddau a'i gwendidau nhw ar brydiau, os o'n nhw angen hwb ac ychwanegiad at ei ffydd, mae'n sicr bod angen i ni weddio am fwy o ffydd hefyd. We're still at the beginning of a new year, aren't we? What are we, a fortnight, 3 weeks into January. And isn't it timely and apt that we should all pray with the apostles themselves for more faith, for God to increase our faith, as the verse says. Because if it was needed by them, the apostles, it's certainly needed by us. And in taking these words, these 3 words, as a text today, and the simple request that's contained within these 3 words, I'd like to look firstly at the object or subject of their request. It was their faith. Secondly, the desire of their request, it was to increase their faith. And thirdly, the person in whom they trusted to deliver their request. They said to the Lord, increase our faith. Felly'n gyntaf, beth am wrthrych neu destun ei ymholiad, ei ffydd nhw, dyna oedd eu testun nhw. Ac mae ffydd yn hanfodol bwysig i bob Cristion, wrth gwrs, awn ni mor bell ac awgrymu taw ffydd yw'r elfen bwysicaf yn ein bywydau fel Cristnogion, oherwydd oni bai am ein ffydd ni, does dim sail i'n cred yn yr arglwydd Iesu o gwbl. If you think of all the other virtues, and although Paul states, of course, that love is the greatest, it's our faith that occupies the central position in our relationship with God and Jesus. We're not brought to a relationship with God by love, but by faith. We don't become Christians by our courage or by our patience or strength in the face of our adversity, but rather by our faith. Ffydd yw elfen hanfodol ein hiachawdwriaeth ni. Ac os oes diffyg ffydd gennym, wel mae diffyg popeth gennym. Hynny yw, nid bod angen ffydd fawr wrth reswm. Ond os tynnwch chi ffydd allan o'n bywydau ysbrydol a Christnogol ni, mae'r cyfan wedi diflannu. Tynnwch chi ffydd allan o fywyd y Cristion, ac mae'r bywyd hwnnw wedi colli holl ystyr a phwrpas hefyd.
we should take great care of our faith because all of the other virtues spring from it. Faith, it's as if faith is the root of everything. Take whichever virtue you will, and you will soon see that it depends largely, if not entirely, on our faith, the mother of all virtues, if you wish. Dylen ni gyd fod yn ofalus iawn o'n ffydd ni hefyd, gan fod yr arglwydd Iesu ei hun yn meddwl cymaint ohoni. A mae'n rhoi cymaint o bwysigrwydd a phwyslais arni. Meddyliwch am eiliad am gyfeiriadau mynych yr arglwydd Iesu ei hun at ffydd. A sylwch cynifer o weithiau mae Iesu ei hun yn dweud, mae dy ffydd wedi iachau di. A chi'n cofio'r enghreifftiau di-ri o un siŵr o gleifion yn dod at Iesu ac enghreifftiau o ffrindiau ac aelodau o deuluoedd yn dod ag anwyliad mewn angen ato. A nid mawr yw dy gariad di, yw ei eiriau atyn nhw, ond mawr yw dy ffydd di. If Jesus himself places so much importance on faith and thinks so highly of it, shouldn't we also do the same? We should take good care of our faith constantly because of our spiritual enemies as well. And I'm sure you remember how Paul led the Ephesians into that spiritual armory, as it were. And after he had shown them the type of shoes that they should wear, and belt and breastplate, the helmet and the sword, what were his words then? Above all, he says, take up the shield of faith, something to protect us all. Ie, dylen ni fod yn ofalus iawn am ein ffydd ni hefyd, achos dim ond ein ffydd ni sy'n gallu ein cysuro ni mewn adfyd. Dwi ddim yn gwybod os rai ohonoch chi yn meddwl bod gormod o ffydd gyda chi, a bod eich ffydd chi yn rhy gryf weithiau. Dwi ddim yn credu, dwi ddim yn teimlo fel tasau hanner digon o ffydd gen i yn aml. A galla byth ag amdopi pe bai llai o ffydd gen i. Ie, gofalwn ni gyd am ein ffydd ni, achos fel arfer mae mor wan fel bod angen i ni ychwanegu ati yn gyson to increase our faith. Which leads me to the second thought I wish to leave with you today, the desire of their request. Increase our faith, ychwanega ein ffydd. Notice that they didn't say, Lord, keep our faith or sustain our faith as it is at the moment, but rather increase our faith. Give us more faith. Ychwanega ati. Achos dim ond wrth gynyddu ac aeddfedu ac ychwanegu, mae bywyd y Cristion yn mynd yn ei flaen ac yn datblygu. Nid ymdrech ddoi sy'n sicrhau ein bod yn llwyddo heddiw. Mae fel symudiad parhaus yr olwyn. A chi'n cofio'r teganau plant slawer dydd yr hyn spinning tops crwn. Mae yna bethau llawer mwy soffistigedig y dyddiau yma. Ond dim ond y symudiad parhaus na sy'n cadw'r cylch neu'r olwyn i droi. Pa mae'n aros yn stond ac yn llonydd, wel mae'n cwmpo i'r llawr wedyn. If it were possible for me to stop and not grow or increase in my faith, well, I dread to think where my life might be at the moment. Our faith needs to increase all the time. It needs to increase in its extent, in its size, in its capacity, the extent of what it's able to receive. Dim ond y pethau sylfaenol, yr abi ec o ddirgelwch y ffydd Gristnogol, mae pob yr un ohonom ni yn gwybod tra ein bod ni yma ar y ddeiar yn y byd hwn.
gweld trwy drych i ni, chi'n cofio'r adran o'r ysgrythyr, gweld trwy drych i ni ar hyn o bryd, a hynny'n aneglur, ond yna, wyneb yn wyneb, adnabod o ran i ni ar hyn o bryd, ond yna, cawn adnabod fel yr un ni'n cael ein hadnabod. Our faith also needs to be increased in its intensity. It needs to be increased in its power as well as in its extent. O, am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri, yna fe, meddai Ann Griffiths yn ei hemyn cyfarwydd. Ie, ond ni ddylai ein gweddi ni fod i ychwanegu at ddwyster a grym a nerth ein ffydd ni hefyd. And briefly, before concluding, to mention the person in whom they trusted to deliver their request. The apostles said to the Lord, increase our faith. Hynny yw, eithon nhw at y person iawn yn syth. Wedon nhw ddim wrth i hunain, wel, ymdrechwn ni i ychwanegu at ein ffydd ni ein hunain. Eithon nhw ddim at y gweinidog chwaith, i ofyn iddo fe, neu hi i ychwanegu at ei ffydd nhw, neu ddarllen llyfr ar sut i ychwanegu at ei ffydd, ond yn hytrach mynd at awdur llyfr mawr y bywyd i hunan, sef awdur a pherffeithydd ein ffydd. Dim ond fe sydd ar gallu i ychwanegu at ein ffydd. And as we ask ourselves today, do I need more faith? You can rest assured that it's impossible to suffer from the condition of having too much faith. I remember hearing a lovely allegory once that faith gives eyes to the soul. Yeah, faith helps us to see the things that are not seen. It is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen, as we read in Hebrews. Ac wrth gwrs pan ddaw prawf yr alwad fawr i'n ran i gyd ar cryfaf rai o'n hamgylch oll yn ffoi. Beth? Ond ffydd, a dim ond ffydd sy'n gallu ein cynnal yn cadw ar adeg fel hynny. Wy wedi dyfynnu llawer o ymynau heddiw, ac wy'n eich gadael chi nawr gydag un o eiddo'r per ganiedydd ei hun. Hiraethu rwy'n brydd am fwy o ffydd, a nerth i wrth sefyll ac ennill y dydd, a mae'n mynd mlaen i ddweud, rwy'n gweled bob dydd, mae gwerthfawr i'w ffydd, a phan relwy hyd yn oed i borth angau, fy angor i fydd. Ia, gadewch i ni gyd weddio gweddi dair gyda'r apostolion heddiw, ychwanega at ein ffydd ni, a hynny gogoniant i'w enw. Amen.